Коми наука шӧринын сигӧртісны гежӧд, тшак, быдмӧг да пемӧсъяс бырӧм туялӧм. Кольӧм во туялысьяс уджалісны 15 муниципалитетын и видлалісны 174 сикас. Кывкӧртӧдъяс бӧрын йӧзӧдасны Комилысь выль гӧрд небӧг. Сы кості учёнӧйяслы зільӧмӧн отсалісны Чилимдінса чери кыйысьяс. А мыйӧн, висьталас Павел Королёв. Тӧдмасьӧй, носток сливовиднӧй. Буретш татшӧм зырым кодь ёкмыльяс ботанысь аддзисны Чилимдінса вуграсьысьяс. Медводз мужичӧйяс повзисны, чайтісны, мый тайӧ мусирлӧн коляс. Но бӧрас учёнӧйяс висьталісны, тайӧ ва быдмӧг, мый пасйӧма гӧрд небӧгын. Колӧ пасйыны, районса войтырлы тайӧ бур юӧр. Ӧд носток быдмӧ сӧмын сӧстӧм ты-юясын. И аддзыны сійӧс зэв сьӧкыд. Весиг специалистлы, но учёнӧйяслы оз пыр тадзи мойви. Гежӧда паныдасьлысь быдмӧг да пемӧсъясла налы ковмӧ мунны республикаса ылі пельӧсъясӧ. Сідз, кольӧм во экспедиция уджаліс Койгортса нацпаркын. Тані олӧны лэбач, пемӧс да быдмӧгъяс, мый индӧмаӧсь гӧрд небӧгын. Но медся гежӧда тані паныдасьлӧ морт. Та вӧсна тайӧ пармаыс вӧрзьӧдлытӧм. Сідз, учёнӧйяс аддзисны татысь тшакъяс, мый водзын нацпаркын эз сюрлыны. Это очень интересная территория, да, так как мы вот уже побывали, получается, два сезона там. Паркыс зэв тӧдчана учёнӧйяслы. Ми уджалім сэні кык во. Тайӧ лунвыв парма. Та вӧсна сэні паныдасьлӧны лунвывса быдмӧг да пемӧсъяс. А ми пырджык зілям войвыв Уралын. Нацпаркын быдмӧны пипуяс, мый он вермы сывйыштны, и сэні быдмӧ уна сикас тшак, мый пасйӧма гӧрд небӧгын. Кольӧм во учёнӧйяс уджалісны 15 муниципалитетын, видлалісны 174 сикас быдмӧг да пемӧс. Туялысьяс висьталӧны, ставсӧ тайӧ, кыдзи и водзын, позьӧ аддзыны Комиысь. Таво колӧ туявны нӧшта 89 сикас быдмӧг, а 29-ӧд воын йӧзӧдасны гӧрд небӧглысь нёльӧд петас. Сійӧс выльмӧдӧны быд 10 во. В этот период 10 лет между изданием Красной книги 10 воӧн ми чукӧртам колана материал. Збыль вылас кӧ, та серти ми ёна уджалім, но эм на тӧдӧмлунъясын тырмытӧмтор. Шуам, ӧткымын дзоридз серти ми ог тӧдӧй, мыйтӧм найӧ колисны Комиын. Сідзжӧ ӧні лӧсьӧдӧны гӧрд небӧглысь электроннӧй карта. Та серти виччысьӧны республикаса войтырсянь отсӧг. Быдӧн вермас снимайтны гежӧда паныдасьлысь пемӧс да быдмӧг, а сэсся мӧдӧдны снимоксӧ торъя порталӧ. Та дырйи юӧртны, кытысь сійӧ сюрис. Тадзи ӧтув артмас видзны гежӧда паныдасьлысь быдмӧг да пемӧсъяс. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.